Akéhnyané tagihan listrik rauh mangkin, nabdabin Pemkab Buléléng nureksain pamarginipun antuk neesang anggaran. Kadulurin saking Dinas PU sané sampun ngwigunayang lampu penerangan jalan antuk lampu hemat energi. Pinaka neesang prabiaya listrik, Dinas Pekerjaan Umum Kabupaten Buléléng rauh mangkin sampun mapidabdab majalaran antuk ngwéntenin titik LPJU antuk KWH saha lampu boros energi kagentosin lampu LED. Manut saking akéhnyané tetegenan listrik, ngawinang LPJU sayan akéh kapasang, saha taler titik LPJU punika tan kadagingin KWH antuk ngitung pamiguna listrik nyabran sasih. Kepala Dinas PUR Buléléng Ketut Suparta Wijaya maosang, saking 30.700 titik LPJU, kawéntenin 14.300 sampun nganggén lampu LED. Pangantosan lampu LED inucap kamargiang ngawit makudang warsa sané lintang. Ring pamargin program puniki nganggén alokasi anggaran APBD Buléléng. Selanturnyané, 23.300 titik kantun nganggén lampu boros energi sané jagi kagentosin warsa mangkin. PJU ini bukan hanya masalah, apa namanya, kebutuhan lampu itu sendiri, tapi juga kita harus memikirkan beban pemerintah untuk membayar biaya tagihan rekening listrik PJU. Nah, salah satunya adalah dengan mengganti lampu-lampu yang boros energi dengan yang hemat energi atau yang tipe LED. Kemudian yang kedua juga kita akan gencar memasang meterisasi. Memasang meteran agar penggunaan rekening listrik, penggunaan listrik itu bisa terukur. Lampu LED sané jagi kagentosin pinaka pahan pamargi antuk neesang anggaran sané matetujon panaur tetagihan listrik saking PLN nyabran sasih. Ring warsa sané mangkin, kasiagayang lampu LED sané akéhnyané 20.000 buah sané jagi kapasang. Komang Yuda, Bali TV.